Palo gova, kana nakhadam i phabadi baščava, amen kheslam ani jekh lačhi zeleni baščava, pherdo voće, lulundža, ano lačho miris. Reke hem čirikla so džilabena. Me manđe vaćardem: I baščava kaj phabili, možde izgledila sar sar akaja lačhi baščava. A o Hadi vaćarda manđe: Akaja si o početak tari dolina haretesko. Akate si o sigurno hem o harati. Muke odbrana hem čiran po gra. Hem muk le akate te rhanil dok ka nastavil amaro drom. Palo gova, kana halam e čiste ručko, biće hem voće, dželam amenđe ko kreveto hem odmorisajlam amenđe. Isi amen 10 džive rok te dobisara snaga, se amen ka dža te nastavi amaro drom. Amen ka arakha po drom disave zurale čor, hem ka ovel amen maj but problemora. Akale dromese naj tut but snaga, tu moram te dža te ćere zijareti palem ćire familija. Se von šaj ka den pe godži ko hadisi e pejgamberes, kaj vaćarda: Mislin tumare mulenđe ano lačhipe, šaj ka mislin pe tute, hem šaj ka bičhalen tuće sevapor. Ani vaćardan kaj akava than e haratimaso, kaj si spasime katar džungale buča, o mo manglo amal, te ne ćedelan akana neverano, ka avol manđe akava than e haratimaso bi bahtalo? Mo manglo amal, me mangav samo te mothav tuće, kaj te pazi tut, tu ni džane so ka aračhol tut po drom. Ćiro drom ka ovol but tesno, i dolina Barahut, so si direkt paši dolina Selameteso, kote si pherdo jag, so si but opasno, o habuhav ka ovol palem e aver faza tusa. Hem ka mučil pe te indžarol tut ani zabluda. Jekh sikini greška te ćere, hem tu ka pere ani dolina Barahut, hem me naštiv te uštarav kova than. Manđe te vaćere manđe kaj uskoro nakhadam i Sirat ćuprija, ali akava si nemoguće. Va, me tuće mothav, kova so si upre, lesi li liša, tele so čalavol tari ćuprija. Ani akaja faza si leso drom but tesno. Tu moram te ćere kova so me tuće vaćarav. Pa ani ave ano džungalo stanje, moram te snađi tut. Dali lačhe, dali džungale, dželem te ćerav zijareti mungre familija. Ki četvrtak, eta akšamose. Kote dikhlem mi romnja kaj ženisajli. A me čhave uladile. A me bešlem pi grana kaštesi. A me hasadem i nada. Iznenada, dikhlem mungre unukolen, so bešenasa pese upre amende ki zgrada. Han pese voće, taro kova kaš, ka čutemasa ani baščava, ani dunja. Hem von mislisarde ke mande, ćede manđe dua. Hadi, te putra i čanta, hem te dikha save hedije si andre. naštisade te han e mulen, hem pala lende avile javer maj zorale se lendar. Von hale e mulen. Ni milosno lufta biso kaj sasa maškar kola džučula. Dava man godži ano jekh hadisi. E dunja si jekh dženaza. Hem kola ko roden la, von si džučula. Ostane okolengoro, kaj šajsade te han e mulen, von sesa e maj džungale. Andaro lengo nakh iklola thuv, hem katar lengo dejo palal iklola jag, kaj naština te pašona sa lenđe javer džučula. Akala si o narodo kaj hohavena sa, ili lena sa javerengo mali tari čore e jetimor. Okola ko han napravedno javerengo jetimengo pravo, nakhaven samo jag an lengoro por, hem mek den ani planina jag andre. Hadi, pa vaćade amenđe kate durja kata i dolina Barahut. Možda lijam o pogrešno drom. Na, amen naj sam ko pogrešno drom. Akava tu so dičhese o paj, so načhol telal, i dolina taro Barahut, leso opasno zeheri, so mundarol, naštil te kapil amen. Amen nakhadam i dolina Barahut, hem akana dlam ki dolina ljubomorna. Ani koja dolina dikhlem doral but grope, he andari kola grope iklola kalo thuv, kaj kalarda vi e havaja ked kalo. Kana dželem maj paše ki koja gropa, iznenada, sa jekh thuv avilo ma džuvabo hal. Kana irisadem o šero palal, dikhlem e hadije, kaj čhilo maj palal. Ka avilo ma džuvabo hal maj paše, hem kana avilo o hadi paša mande, nisardem te darav. O abo hal avilo manđe, hem vaćarda: Dikh tuće akala grope. Hajde, maj paše, hem dikh. Gasave grope kurni dikhlam ani dunja. Manglem ma te bešav, hem te dikhav so si ani grope. Akana de ma godži ko abo hal, so dešteta čhadasa manđe. Nija šudem le, hem nastavisadem o drom, tu džilabav i sura El-Felak. O čorea, te bi džilabe sa i surat El-Felak ani dunja, hem te dugorisa tut lasa. Ali akate, ano barzah, te džilabe la, naj tuće korist. Me but darajlem. O abo hal dželo anglal, hem garadilo palo jekh baro. Me mislisadem, kaj akana ka mučol man harati o abo hal. Hem kaj ka avol palem o hadi. Jekh čhovatar, iznenada ikislo ma dži po haber o abo hal. Po sifati e šejtanoso, anglal mande. Mo gral darajlo lestar, hem tuj našol, pelem tire ki phuv, hem me naštisadem te modova sa man. O abo hal asaja pese, hem čhivela tuj vaćarol: ومن شر حاسد إذا حسد. O dilea, savo učeniko sasa slobodime katari ljubomora. Ane palune disave faze, sana sa slobodime ma. Monora, so mothona sa piro inato prema vernikora, so sesa inato lenđe delora hem e lafora. but lolime, hem poviše sem ape nese, hem khandava, mučime, hem konačno, šajsadem te spasi man, kata i dolina lubomorna. Amen nakhadam i dolina lubomorna, hem reslam ano ajavel than. Kote sesa livade hem bronare. E bregola hem e doline sesa učharde ano zeleno. E kašta sesa but lačhe. Bešlam amenđe pašo jekh bronari, hem odmorisajlam kote. Me pučlem Hadije: Dali mulo o Abu Haul? Vov kurni merol, ali akana vov naj te pašol tuće više, sekaj san but dur katari dolina Barahut, kaj navlan tu jekh baro oholno, hem kaj navlo tut oholnost ani dunjaja. Amen naj te dikha više o than Barahut, hem vi okolen naj te dikha više ko si kote kazmime. Amen pašilam ki centrala taro Vadi el Selam, i dolina selameteso. Po drom alakham jekh palata. Ke kova than sasa jekh bazenti, pherdo paj. O paj but zvitila, hem čisto sar o kristali. Kaj te phene, navlo paj ano bazenti. Pašo bazenti sasa jekh lačhi astala, jekh stolica, hem sa šafora, tale svile. Najadam amen, hem dijam ano bazenti. I holi, o dušmanluko, i mrzna, hem kret e nečisto buča, čistosale amendar kret. Hadi, sar lakhadol akava bazenti? Sad. Vel Kur'an el Hakim. Kana dželosa o pejgamberi Muhammed ko Miradž, hem kana reslo ki jekh bazenti, ka akhadola Sad. Kote nardisarda o Allah Azze ve Dželle e pejgamberese te lol po abdezi. Palo gova kana čistosardam amen, huravdam amen lačhe šeja. Me šeja sesa ane zelene svilaje, em Hadijese šeja sesa ane parne svilaje. Kana dželem ki gledala te dikhav man, but čisto, biso mane, hem odlično. Dželam napal ki palata, hem o Hadi čalada pire angustasar po vudar. Jekh lepo, terno raklo putarda amenđe o vudar, hem vaćarda: Anen manđe odobrenje, kaj si tumen i dozvola te den andre. Kana mothodam lese i dozvola, vov čumidla la upral pe slove, hem vaćarda, gja sar si ano Kur'ani: Akava si o dženeti, kaj si tumenđe nagradime, zbog tumare lačhe sevapora. Zaista, okola ko pačan, hem radin lačhe sevapora, ano dženeti tare bašavi ka ovol len jekh bešipe, kote ka bešen zauvek, hem naj te roden jekh promenja. Tu dijam andre, amen vaćardam: Elhamdulillah, i zahvala prepadil kret e Allahese, kaj uputisarda amen akate. Amen ni bi arakhasa o drom, ako ni bi uputilasa amen o Allah. E bičhalde Allahese mothode hem čače i istina. Amen sama ki jekh soba kaj sasa lačhardi celo tare kristale. Kote sesa krevetora taro zlato, hem upral sesa smotne jastukora, hem lačhe te dadi amen. Maškar i soba sasa jekh astala, hamasi, upral sasa hrane hem biče. Terne hem lačhe džuvleđija te ćeren amenđe hizmeti. Hem amen bešlam po kreveto. Postepeno barili i livada, lačho miris, kašta tare voće, hem rasne bojave lulunđa. Sesa lačhe baščave, čisto slapove, hem zelene učharde bregora. Po pungro hem pi maja taro brego sesa brone, šatore tari čisto parne svilene. O Hadi vaćarda manđe: Amen sama kana utrijal o foro, o narodo živin an kala šatora. A šuđar akate. Me ka džav te informirin man, savo šatori si ćiro, akava si ćiro bešipe, hem ano šatori naj te ave korkori. O Hadi durilo,